Saludu a totus e beni 'enius a custa puntada noa de Visiones intregada ad Andreas Bentzon. Andreas Bentzon fut unu danesu stràngiu chi at rendiu onori a sa terra nosta est gràtzias a s'òpera sua chi oi connosceus comenti fut sa Sardigna in is annus cincuanta e in is annus sessanta. Unu stùdiu intregau a is launeddas massimamenti ma finas a is atras prendas de sa traditzioni popolari. Po chistionai de Andreas Bentzon eus cumbidau a Dante Olianas, est unu professori, est unu studiosu de Andreas Bentzon e a Bentzon, in pissu de s'opera de Bentzon at fatu unu studiu de importu. Beni 'eniu Dante. Gratzias de m'ai cumbidau. Est arribada s'ora de torrai a fueddai de custu Omini, de custu piciocu, podeus nai meglius, chi a sa Sardigna at istrinau un'opera 'e importu. Si, un'opera manna, operas mannas e sa vida puru sciadau, poita po custu traballu poi est mortu giovoneddu, est mortu a trintacinc'annus e quindi totu poita ca 'oliat traballai su prus in pressi possibili po fai in manera de arregolli su prus de is scedas asuba de custa situatzioni culturali sarda. E custu a su chi nat sa pobidda, a su chi nant is amigus, s'est propriu at traballau cumenti unu macu. E Bentzon fut beniu in su cincuantatres po sa primu borta in Sardigna cun d'unu registradori e una telecamera ma bieus immoi in custu servìtziu e chini fut Andreas Bentzon e ita at fatu po sa terra nosta. Andreas Fridolin Weis Bentzon erribat in Sardigna in su millenoixentucincuantatres. Tenit diciaset'annus e cumentzat a s'acostiai a is culturas de is minorias. Girendu in is biddas nostas ascurtat po sa primu 'orta su sonu ammajadori de is launeddas. Cumprendit in deretura ca sa Sardigna allogat una sienda musicali chi non tenit assimbiglius. Ddu spantant is sonus de canna, is cantzonis a curba e is mutetus, is cantus a tenore e is gòcius. Si firmat in Martis, in domu 'e Nicola Migaleddu. Nascit in custus annus s'amori de Andreas Bentzon po sa terra nosta. Andat a bisitai nuragis e domus de janas, aciocat a manu prena is prendas de sa traditzioni. Non perdit nudda, 'olit sciri totu de sa storia e de sa cultura sarda. Candu torrat in Danimarca, narat a sa mamma, in Sardigna apu agatau su fundamentu de sa vida mia. S'idea sua est cussa de studiai sa mùsica e is traditzionis popolaris. Torrat in Sardigna cun unu registradori e una cinepresa po frimai su tempus. Gràtzias a custu trabagliu, durau una quindixina 'e annus, Oi podeus intèndiri is sonadas de is maistus mannus de is sonus de canna, Efis Meli e Antoni Lara, Aureliu Porcu e Dionisi Burranca, Pascale Erriu e Felicinu Pili. Custu stùdiu diventat una tesi 'e laurea publicada in Danimarca in su sessantanoi. Andreas Bentzon morit de càntzeru in Copenaghen su binti 'e su mesi 'e Idas de su millenoixentusetantunu. Tenit trintacinc'annus. Lassat a is sardus e a totus is amantiosus de is traditzionis popolaris una sienda chi no dda pagat dinari. No nc'est unu trabagliu regionali o natzionali chi agualit cussu fatu de Bentzon, at iscritu su crìticu cinematogràficu Gianni Olla. Comente est sussèdiu po sa limba sarda cun Wagner, est un'atru stràngiu, cust'orta puru, a istrinai un'òpera de importu a sa Sardigna. Su materiali, po tempus meda, abarrat cuau in is archìvius de su Museu 'e su Folklore 'e Copenaghen. In s'otantunu nde ddu torrat a bogai a pillu Dante Olianas, studiosu de mùsica popolari. In su norantotu su sòciu culturali S'Iscàndula decidit de fàiri unu film curtzu e intregat sa faina a su regista sassaresu Fiori Serra. Bessiu in su norantotu, su documentàriu bincit su prèmiu po su cìnema scientìficu a su Fèstival de sa Maremma. In is diis passadas, a pustis de una faina durada una bona pariga 'e annus, est bessiu, tradùsiu in italianu, finas su libru de Bentzon. E paris a custu libru ddue funt tres discus puru cun is sonadas de is maistus mannus de is launeddas. Una sienda manna istrinada a totus sardus chi tenint sa Sardigna in su coru. Dante, mancat calincuna cosa o eus nau totu? Beh, po nai totus cosas, de cussu chi est bessiu est giustissimu, mancant totus cosas chi depint ancora essiri e a seriu a seriu cumenti cuberaus u' pagheddu de. De dinai pentzau de ddu de ddu publicai totu, nci at de fai binti trinta discus de su materiali chi at lassau Bentzon, siant sonadas a fisarmonica, ghitarra, cantus a tenore, contus de contu de forredda, nci at scritus, articulus, fotografias, materiali antropologicu chi no est ancora bessiu a pillu e custu nci 'olit tempus. Eus nau in sa scheda, Bentzon teniat sa Sardigna in su coru, candu po sa prima 'orta est beniu e at bidu cali furint is prendas de sa traditzioni, torrendi a domu at nau a sa mamma, in Sardigna apu agatau su fundamentu de sa vida mia. Bentzon fut istràngiu ma est comenti chi fessit sardu, podeus nai. Si, candu eus presentau su libru in Casteddu, in sa su Palazzo Vicerregio, ddu est stetiu Uliano Lucas, chi est unu giornalista famosu, chi at fatu una bella analisi, at nau Bentzon fut una persona chi fut foras de ischema politicus, fut un battitore libero, at nau issu, e quindi issu non teniat mancu u' riferimentu politicu precisu, su riferimentu suu fut una bataglia de civiltadi Issu s'est rendiu contu benendu in Sardigna ca is sardus po cantu poburus atacaus a terra teniaus una sienda musicali poetica meda manna po unu populu aici poburu. E però a su matessi tempus at biu cumenti is annus cincuanta custa cosa fessit sperdendusia. E tandus issu su chi at fatu est de de s'intendi sardu poita ca at agatau una familia in Sardigna, at agatau amicizia, at agatau genti chi dd'at bofiu beni e quindi at traballau po fai in manera poita ca issu teniat sa cumpetèntzia po ddu fai, at traballau in manera chi totu custa cosa fessit abarrada. In una litra chi at scritu a Burranca in su millinoixentuscincuantanoi, ddi at nau in italianu, si dd'at scrita, nau sono appena tornato con il con il tesoro che ho preso da voi in Sardegna e poi sighendu sa litra narat deve ricordarsi che queste cose devono restare come documento perenne e che quello che oggi è normale farà meravigliare le nuove generazioni. Est unu stùdiu scientìficu, su chi spantat a ddu lìgiri immoi est ca Bentzon in su cincuantatres, fut unu piciocheddu, at cumentzau custu stùdiu in pissu de is launeddas sighendu totu cussu chi fut a ingìriu de custu strumentu chi tenet una stòria millenaria. Cumentzendu de is sonadoris chi fabbricant is launeddas, podeus biri in custu orrogu de su film Launeddas, la musica dei sardi, comenti Tziu Antoni Lara, sonadori mannu de Bidda 'e Putzu, fabbricat is launeddas cosa sua. Dante, seus biendu in custas bellas ripresas a Tziu Antoni Lara chi si fait a solu is launeddas, unu trabagliu chi ogna sonadori de custu strumentu antigu faiat a sa sola. Est ancora aici o est cambiada calincuna cosa? Si, prus e mancu est aici, nc'at, nareus, una pariga 'e sonadoris chi funt meda bravus e chi praticamenti fornint is istrumentus a is atrus puru. Certu ca sa sociologia de is launeddas oi est meda diversa, is sonadoris de launeddas oi nc'at chirurgus o nc'at impiegaus publicus o nc'at genti professionistas chi non tenint su tempus de de andai a circai canna e de ddis praxit feti a sonai e quindi mancai custus si riferint a sonadoris chi funt costrudoris puru e si faint fai sonus de cussu. E Bentzon candu est beniu in Sardigna at donau crobba a custa cosa puru, non s'est preocupau feti de ponniri in registradori is sonadas de is sonadoris mannus, ma at girau cun sa cinepresa finas totu is cosas chi furint a ingiriu de custa traditzioni manna. Ma e chini fut Andreas Bentzon? Tui e deu non dd'eus connotu ca seus prus giòvunus de chini invècias at tentu sa fortuna de connòsciri Andreas Bentzon, ma nosu in is diis passadas eus atobiau unu de is amigus de Andreas Bentzon chi dd'at agiudau meda finas e a. portai ainnanti custu stùdiu. Aristide Murru dd'eus atobiau in sa 'omu sua de Poggio dei Pini. Bieus. Sa primu 'orta chi l'apo connotu deo in su sessantaduus, ecco, e e ia giai fatu u' pogheddu de de su traballu. E candu est beniu, po podi traballai tranquillamenti, datu chi deo depia andai a iscola e dd'ia invitau a domu. E quindi bivendu in domu cun mei, candu torràt de iscola teniat totu su tempus a dispositzioni de podi ligi, chistionai, de de intendi ite chi 'oliat issu de chi essi fatu deu e aici de traballai. E naturalmenti sigumenti fut ospiti miu, biviat in domu e prandiaus impari, ceniaus impari, bessiaus a passillai impari E faus sempri chistionendu de custas cosas, poita una cosa chi m'iat u' pogheddu meravigliau, no dd'ia mai bida una cosa diaici, Andreas fut cuncentrau in cust'idea de connosci sa Sardigna, de spricuai totu is segretus de custa musica, de custa poesia, de custas traditzionis, no. No portat atera bidea in conca. S'idea sua fut de cumprendi custu custa sociedadi sarda, specialmenti birendidda cun is launeddas, cumenti si esprimiat cun is launeddas, cun sa poesia. E nosu quindi totu su tempus chi passiaus impari ddu dedichiaus a custa cosa, ddu dedichiaus a custa cosa poita poita no dd'interessat atru. Calencunu nat, Andreas Bentzon est nàsciu in Danimarca po isbagliu. Est aici? Poit essi puru. S'Andreas Bentzon veru e propriu no est s'Andreas danesu. Andreas Bentzon est nasciu in Cabras sa dì chi at intendiu sa primu 'orta is launeddas, sa dì chi at fatu cussa scroberta chi dd'at nau issa etotu, torrendu a domu sua, at nau, ho trovato lo scopo della mia vita. Est sa dì chi est nasciu Andreas. Totu su chi at fatu prima No contat prus nudda, poita issu biviat in Sardigna po connosci, po aprofondì custus studius, torrat in Danimarca e stetia in aterus logus puru, per esempiu at passau u' annu, non m'arregordu ite annu fessit propriu, ses mesis a Roma, quindi tra Sardigna, Roma, aterus logus, Danimarca, però de sa dì chi at iscobertu is launeddas Andreas no at biviu se no po custu fatu. E quindi est nasciu in Sardigna, est nasciu sa dì dd'eus a podi nai, est berus. Dante, at nau Aristide, Andreas est nasciu in Sardigna, custu strangiu, custu piciocu at istrinau un'opera 'e importu, ma nosu po tempus meda dd'eus scaresciu. E poita est capitau custu? Custu est unu problema mannu. Su fatu chi sa Sardigna apat scaresciu a Bentzon est ca candu issu at acabau su traballu in su sessantanoi e in su setanta e in s'otanta puru, custu traballu no interessàt a nemus in Sardigna. Deu po annus seu andau in giru partendu de su setantotu setantanoi proponendu a editoris sardus chi 'oliant publicai custu traballu 'e Bentzon e sa genti launeddas Comente nai, ma ormai seus, ndi seus bessius de custu de custa ruta e seus andendi a unu logu prus civili, launeddas si faint torra agoa. E deu fui meda spantau e quindi praticamenti mi seu postu su problema de cumenti fai a publicai cust'opera e sigumenti est un'opera cumplessa e manna e poi ddu funt totu registratzionis puru, un'opera costosa, e po annus seu andau innantis, poi a sa fini u' amigu m'at cunsillau, poita non fais un'associatzioni in manera de podi pregontai una sovventzioni a sa Regioni po fai custu traballu. E po atrus cuindixi annus deu seu andau fendu sa domanda ogni annu a sa Regioni e non mi dd'ant mai finantziada. Ocannu passau, in su duamilla e dus, est sucediu ca ant decidiu e m'ant finantziau su traballu de s'opera. In pratica su traballu de Bentzon est dificili a cumprendi chi unu no intrat in su mundu de sa Sardigna, cioè ma veramenti isse est intrau in su coru de de sa musica, de sa genti e de sa mentalidadi sarda. E oi, ddu podeus nai, sa Sardigna at cumprèndiu ita est stètiu su trabagliu de Bentzon in is annus cincuanta e in is annus sessanta e finalmenti dd'at torrau s'onori chi ddi menescit. Moi nosi firmaus po una pariga 'e minutus po sa publicidadi, nosi torraus a biri de fatu po chistionai ancora de Andreas Bentzon. Dante, custas ripresas de Andreas Bentzon fatas cun d'una cinepresa in is annus cincuanta e in is annus sessanta, tui nde ddas as torradas a bogai a pigliu in is annus otanta, ddas as agatadas in Copenaghen, ripresas chi po annus e annus funt abarradas atacadas in is calàscius de s'universidadi. Comente as fatu? Tui fus circhendi atru, non fus circhendi custas ripresas. Ma est sucèdia una cosa, sa vida e su traballu 'e Benzoni est totu una serie de coincidentzias, no? Nant is amigus puru. E comunque deo candu m'ant invitau s'archiviu de Danimarca, su dipartimentu de su folclore, M'ant invitau a andai a biri custu traballu chi iat lassau Bentzon, poita narant non nc'at nemus chi si nd'ocupat, nosu nos interessat ca teneus donniunu su campu nostu, chi ddu at cancunu in Sardigna seus cuntentus chi si nd'ocupint. E custu traballu de su filmau, de su cali non si sciat nudda, nudda, no ddu esistit una scheda, nd'est bessiu a pillu in unu momentu chi deu fui scurtendu a tzia Luigina Poddi de Crabas, Scanìlliu de paranòmini, Candu fut fendu sa farra, poita ca chi candu issu at filmau is sonadoris de launeddas, sa gama de is sonus de launeddas coberit totu su su schema de sa e invecis su sonu de su gioiriu, su sonu de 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 sa femina chi cantat lassat spatziu po intendi custu sonu puru e deu apu intendiu sonu de cinepresa chi s'intendit in su filmi puru poita ca ddu est Su sonu 'e cinepresa apu mi beniat una duda manna apu nau ma innoi nc'at una cinepresa, in Crabas in su sessantaduus cinepresas no est chi si giressint e tandus apu abetiu, deu ddis narau castia ca nc'at calincuna cosa de filmau, issus mi narant ca no, poita nau castia ca Benzoni est precisu, efetivamenti me is schedas de Benzoni s'annotat finzas cantu biancu fait su sonadori, cumenti est su fogu, cumenti est sa 'omu, cumenti, annotat totu. E però po fortuna in d'una scheda apu biu chi chistionat de sa registratzioni, ddu fut scritu ca sa registratzioni fut stetia filmada e tandus apu nau no ci funt, custa est sa prova cumenti issu at filmau. E tandus m'ant, issus puru funt abarraus spantaus e m'ant donau sa possibilidadi de de forrogai in mesu s'archiviu de sa cineteca chi tenint issus, chi est unu locali enormi prenu de filmis de su Burundi, de su Nepal, de de ogna parti 'e su mundu. E gràtzias a s'agiudu de custu amigu chi fut traballendi innì, de Ole Sonberg, chi oi est unu grandu produtori cinematogràficu, issu narat, ddu depu totu a Benzon custa cosa, e eus scrobetu custa cascitedda de liauna ancantu ddu iat binti pellicolas de dus minutus e mesu s'una. E naturalmenti pois imaginai, deu ca no apu tentu sa sorti de connosci a tziu Antoi Lara, po cantu fessi biu, po cantu sia andau puru candu fut ancora biu a ddu connosci, a mi biri a tziu Antoi Lara in sa moviola triulendu cun is bois est stetiu, mi tremiant is cambas e tant'è chi apu pregontau s'agiudu de su tecnicu e dd'apu nau, no, piga tui sa macchina, deu timu a ddu guastai. E quindi nd'est bessiu tziu Antoi Lara chi dd'apu connotu, nd'est bessiu meda atru chi non connoscia, situatzionis in Sardigna chi non connoscia, per esempiu su carrabois non cumprendia innui fessit, tzia Luigina Poddi Scanigliu apu cumprendiu de sa scheda innui fut, ma totu is situatzionis e sopratutu non non cumprendia ita strumentu fessit sonendu issu, per cui mi seu agiudau cun tziu Aureliu Tziu Aureliu Procu chi m'at donau e is atrus amigus de Crabas e m'ant nau custa est sa sa motocarrotzella eh sa motocarrotzella de sa prucessioni in Crabas e sa moto de sciacu chi ddi narant in Crabas no e quindi eus torrau sa scheda de de donniunu dogna persona chi ddus iat in su filmi. E in custus filmaus de Andreas Bentzon si bit una Sardigna chi non nc'est prus e si bint ocasionis de festa e de discansu in is domus de is sonadoris. Ndi bieus paris una cun d'una cantzoni a curba acumpangiada de Tziu Antoni Lara. Unu documentu chi no ddu pagat dinari, paris a tziu Antoni Lara ddue fut tziu Sarvadori Seu, su cantadori, un'òmini de Biddeputzu chi s'est mortu a centeset'annus. Est mortu dus annus fait a centeset'annus e est su su nonnu in pratica de unu piciocheddu chi ddi nant Giancarlo Seu chi est sonadori de launeddas e de fisarmonica, biddeputzesu, po fortuna. Tando una at lassau sa sienda. Eh, in calincuna manera at lassau calincuna cosa in domu, eh. Dante, eus fueddau cun Aristide Murru de Bentzon Studiosu. Immoi, in custas intervistas chi tue etotu as fatu a tziu Dionisi Burranca e a Maria Erriu, sorri de Pascali Erriu, un'aturu, sa pobidda de Pascali Erriu, unu de un'aturu sonadori mannu de launeddas, intendeus e chini fut Bentzon, ma Bentzon bistu de un'atra parti, non comente studiosu ma comente omini, intendeus. Ecco beniu a connosci a me, ca fui s'unicu allievu de Francischeddu Sanna. E iat ascurtau sonadas e registradas, portava u' registradori a tromba a manovella, però bonu, issu ddu portat a traballu, andi intràt de sa 'ia a intru a domu. E comunque e registrau varias sonadas de nota e e poi mi piega torrada e non mancada. Fut puntuali? E e dopu si at circau una domu chi ddu feciant po crocai, a domu de Tzeddu Lecca, e andai innì deu, su registradori ddu tenia innì, e m'arregordu ca si ddu intendiu mali e fut crocau malaidu, e fut crocau in d'unu letu normali, letinu normali, però fut pinnigau, non ddu capia ca ca fiat dus metrus e su letu fut po unu regolari. E narada a is meris, Ma est bellu, Bentzon, paret Gesu Cristu. Fiat unu bellu piciocu. Tui no dd'as connotu, no? No. Bellu piciocu fiat. Propriu biondo biondo biondo. Ma nci at fatu famini puru però innoi in Casteddu, nci fiat ses mesis e nosu ddu invitastus meda a prandi. Una 'orta fiant andaus cun Pasqualinu a aundè a Ortocesus e poi a Sanluri po segai canna. Ma Bentzon 'oliat intendi a a Pasqualinu sonendi cun ita ddi nant de Ortocesus. Cun Burranca. Cun Burranca e ddi mancàt su fiorassiu. Si fiat stramancau pagu pagu de issus, fiat torrau a Casteddu. Fiat benniu a domu e m'iat nau, Signora, io ho bisogno di un fiorassio. E detto, ma io non li conosco, li conosco io, me li faccia vedere. E ndi dd'at scioberau, ddus apu fatu biri, e ndi dd'at scioberau. E torrau a partiri a innia. Candu. Fiat torrau Pasqualinu puru a domu e issu puru fiat torrau a Casteddu. Dd'apu nau, nara Pasqualinu, dd'as mandau tui a Bentzon po pigai? Nau no. Però portat unu strumentu, su Ioràssiu. At nau ei, però est su tuu. E benia inoghe po ddu pigai. At nau, si fiat postu a arriri. Unas cosas de de Bentzon. Andreas Bentzon at nau tzia Maria Erriu in Sardigna at patiu fàmini puru. Sa passioni po is launeddas e po is traditzionis sardas fut aici manna chi Bentzon po custu fut dispostu a totu. Est aici? Fut ostinau, cumenti nant in bidda. E cioè issu contat candu beniat a innoi in su cincuantaseti de arriciri su 'inai de una borsa de studiu chi no dd'est arribau e a u' certu puntu s'est agatau ca non teniat mancu dinai po si comporai una tassa 'e acua, non teniat nudda, iat spaciau totu su 'inai. E sa cosa deu dd'apu ligiu me is diarius custu, mi seu acatau, poi mi dd'ant nau is informadoris puru, e s'est spratzinada sa 'oxi in mesu totu is amigus chi teniat E donniunu fiat a gara po ndi ddu pigai a domu sua po ddu fai cenai, po ddu fai prandi, eccetera. E scriit ca meda bortas, per esempiu cumenti sucediu in Biddeputzi cun tziu Aureliu e tziu Antoni Lara, chi iat acabai cenai in domu de tziu de tziu Aureliu, tziu Antoni Lara dd'adobiat in sa 'ia, ddu portat a domu sua, marolla marolla a cenai, poita ca fuant sigurus chi essit fatu cumplimentu poita fuat una persona meda educada e quindi siguramenti custu. Tzia Maria Erriu puru e totu, issa mi dd'at nau ca dd'at biu addia me in sa in sa panchina 'e su portu no in Casteddu, dd'at biu tristu e afrigiu setziu in d'una panchina e dd'at nau custu tenit famini, at pigau e nci dd'at portau a domu po ddi fai papai. E is sardus a tandu a Bentzon dd'ant erriciu comente un'amigu una 'orta chi Bentzon si faiat connosciri intrada in totu is domus. E Bentzon sa Sardigna dd'at girada, su cabu 'e basciu e su cabu 'e susu Ddus connosciat totu e dus e connosciat massimamenti is biddas ania is launeddas furint in su sanguni 'e sa genti. Bieus in cust'atru orrogu de su film chi su sociu S'Iscandula at publicau in su norantotu Una festa in Jerzu, seus in Ogliasta, sa festa de Santu Giagu cun is sonadores de launeddas chi acumpàngiant sa processione. E in cust'atru tretu de su film Dante eus bidu a tziu Aureliu Porcu, un'atru de is sonadoris mannus de is launeddas, Aureliu Porcu chi oi est su sonadori prus antzianu, otantanoe annus. Otantanoe, su bronzetto ddi tzerriaus is amigus, su bronzetto 'e is launeddas. Tziu Aureliu Porcu chi allogat sa sienda manna de is sonadoris de su tempus passau, tziu Aureliu chi at lassau arrastas finas in custus tempus modernos, ma de ita 'olit nai oi a sonai is launeddas e cantu contit ancora custa traditzioni in Sardigna fueddaus a pustis de sa publicidadi. Dante, custu film chi bosatrus eis intregau a Fiori Serra po dd'apariciai, at 'onau un'agiudu mannu a is sonadoris de launeddas. Is launeddas in is annus otanta furint arrischendu de sparèssiri. Oi podeus nai ca custu strumentu sighit a andai ainnanti e su spetu est bonu po su tempus benidori. Ma chi tui pentzas ca in su millenoixentussetantaseti, setantotu, otanta is sonadoris giòvunus furint paghissimus, nci fut Francu Melis, Orlando Maxia, Cesare Carta Nuoru, Pepe Cuga in mesu de is giòvunus, furint cuatru o cincu sceti. Oi segundu mimmi contaus asuba de duxentus, duxentuscincuanta scientis chi cun cumpetèntzia o cun prus pagu cumpetèntzia si funt acostaus a is launeddas e funt sonendu. Nc'at, nareus ca nc'at una spinta manna e su repertòriu clàssicu gràtzias a is registratzionis de Benzon est salvu. E est gràtzias finas a s'òpera e a su chi ant fatu tziu Aureliu Porcu e immoi Luigi Lai chi funt sighendu a mandai innanti custa traditzioni e de sa scola de tziu Aureliu de Luigi Lai ndi essint finas sonadoris bonus. Si, si, ma ormai nc'at piciocheddus chi ant pigau sa sa traditzioni, dd'ant imparada e connoscint totu su repertoriu de is iscalas, cioè de is sonadas cumpletas de is launeddas e tenint una cumpetèntzia o maestria chi arregodat meda a Efis Mele puru. Torraus a chistionai de Andreas Bentzon e bieus in cust'atru tretu de s'intervista fata a Aristide Murru e comenti trabagliat Bentzon, cali fut sa preocupatzioni prus manna po custu studiosu danesu, intendeus. Sa genti, e issu ddu narat craru e tundu custu fatu, no? Suspettant chi sa sa musica chi 'olia connosci, is cantzonis chi 'olia registrai, fessit unu trucu chi fessit mandau de sa politzia po po scoberri certas cosas, po connosci sa genti, po intrai in mesu de sa genti, cumenti a mei mi narant Cancunu mi dd'at nau, ma ma tui no ses, no est chi 'olast sciri cosas de cumenti seus bivendu nosu me innoi, chi nc'intrint is tassas, eh? Chi poi biri cumenti seus me innoi mancai na custu no est chi siat unu poberiteddu, custu est arricu, no? Eh. E Bentzon custu fatu de de nci fai arrui totu su Custa muraglia chi ci podit essi tra una persona e s'atru, ddu teniat de donu, insoma, ddu teniat de donu. E poi sa genti diventat propriu aberta, disponibili e e sa fut cuntenta de ddi 'onai su chi sciriant, insoma. E in custa cosa però no est chi fessit una cosa diaici de istintivu, fut una cosa pentzada puru. In d'una litera mi at mi mi narat, e ddu narat, est una litera chi at scritu a mei e at scritu a professor Cirese, bisongiat a donai atentzioni po no guastai is informadoris, poita specialmenti dd'interessant non Is cosas chi unu sciriat poi ddas imparai, is cosas amparadas, dd'at iscritu in sardu custus dus fueddus, no 'oliat is cosas amparadas, 'oliat s'improvisatzioni, custa espressioni libera, spontanea de de s'anima poetica sarda, insoma. E issa narat, bisongiat a donai atentzioni a no guastai custus informadoris, poita S'informadori, quindi una certa esperienza dd'iat fata subitu, s'informadori chi s'intendit, chi ddi 'onant importanza, no est prus naturali. Non tocat a guastai is informadoris, est una beridadi manna custa chi Narat Bentzon e chi Aristide Murru at arregodau, sa preocupatzione de Bentzon fut a ndi fari essiri su chi teniat in coru sa genti e non boliat cosas imparadas. Si, cussu fut fundamentali. Est unu problema in genere de chini fait ricerca a livellu antropologicu, poita ca chi cumentzas a tenni unu raportu sbagliau cun sa genti acabas ca ses tui succubi de unu informadori chi mancai no est unu, nareus, santu. E Bentzon in custu sensu fut meda particolari poita ca at stravolgiu cali si siat principiu antropologicu, cioè issu is informadoris teniat unu raportu tali chi ddi permitiat de otenni totus is informatzionis e in prus issu is informadoris est arrennesciu a ddus cambiai in operadoris culturalis po funtzionalis a sa ricerca. Ti fatzu s'esempiu. Custu chi fut nerendu Aristide etotu, ma che no ddu fut mesu Burranca, issu de Burranca dd'iat giai formau cumenti ricercadori, sempri però mantenendu su raportu po cantu riguardat is launeddas, mantenendu unu raportu chi fessit sinceru e obertu. Cun tzia Michela Coloru, est custa femina de de Nule acantu issu at andau a bivi candu s'est trasferia a Nule, candu at cumentzau a fai su traballu in Nule, Tzia Michela, chi fut tessingia e tiràt innanti sa familia cun su traballu cosa sua, Bentzon est arrennèsciu a ndi fai de issa una persona chi sciiat usai su Nagra, chi est unu de is registradoris prus dificilis a imperai, e andàt a fai is intervistas e a fai is annotatzionis e a fai is schedas po contu de Bentzon. E deu in duas schedas dd'apu agatau, sa scheda de su sessantacincu, e narat, queste registrazioni sono fatte da Michela Coloru mentre io e Ruth, sa pobidda, eravamo al mare alla Caletta. Cioè tui immaginadi quindi a su livellu chi est chi at portau sa genti, poita issa 'onat coraggiu, cumenti at fatu Aristide puru, Aristide ddi narat, ma tui nci arrennescis a ddu fai, non ti faiddu, e su problema mannu de is sardus est chi non teneus su coraggiu de fai is cosas. Su chi narat sa pobidda 'e Maria Giacobbe, Uffe Harder, chi fut amigu de Benzon issu puru, grandu unu de is prus grandu poetas de innia, issu narat, is sardus si depint movi, si sbagliat, nosu teneus custu grandu problema, custa timoria de sbagliai fendu is cosas, si sbagliat, però si imparat sbagliendu puru e poi s'andat ainnantis, ma finzas a candu non nci arrennesceus a nd'essiri de custa specie de de tristesa, de timoria, de cosa chi si blocat, e poi agataus is cosas fatas de aterus, nant, ma cussu ddu scidia fai deu puru, e is aterus dd'ant fatu. Custu po nai ca Bentzon donat coràgiu a sa genti e arrennesciat a cunvinciri finas chini fut unu pagu aici pensamentosu a si ponniri a trabagliai. E tocat a nai un'atera cosa puru de Bentzon, ca su 'e airi boddiu totu cussu chi fut a ingiriu de is traditzionis nos at permìtiu de allogai cosas chi chene s'òpera 'e Bentzon immoi iant èssiri pèrdias. Sonadas de launeddas, eus nau, ddu est immoi unu stùdiu chi si podit nai finiu, ma ddue funt finas registratzionis de is cantadas Poi bieus paris, nd'eus fueddau prima candu fus chistionendu de comente as fatu a ndi torrai a bogai a pillu custus documentus filmaus, una cantada de tzia Luigina Poddi, una cantada candu. Mutetus de scedatzai. Mutetus de scedatzai de tzia Luigina Poddi, bieus. In custas ripresas Dante si bidi finas sa vida de ogna dì in sa Sardigna de tantu, seus a s'acabada de is annus cincuanta, in is primus annus sessanta, custu nosi fait nai ca Bentzon non fut feti unu studiosu de musica ma fut finas unu ricercadori etnograficu. Ma issu in fundu fut unu antropologu, cioè sa specializatzione sua fut sempri de prus antropologica, po cantu essendu ca teniat cumpetentzias acuisias in familia comente musicista, poi chi at imparau puru issu, s'est studiau totu sa notatzioni, a iscriri setantases sonadas de launeddas no est una cosa facili, nemus, nemus, custu est de arregodai, poita ca nemus dopu Bentzon ma nemmancu prima, at fatu traballu diaici asuba de cale si siat strumentu musicali, non sardu, ma italianu puru. E infatis Bentzon si paragonat u' pagheddu a Bela Bartok po custu traballu de sa musica popolari. Ma sa cosa sua fut a cumprendi meda cumenti biviat sa genti po circai de torrai, cumenti narat su professori suu Nicolaisen, po circai de torrai a su prus possibili a s'origini de su de sa vida, de sa comunidadi, de sa de sa cultura. Custu fut sa cosa chi dd'iat fatu chi dd'iat donau suntzidu po totu custus studius in antropologia. E infatis dopu chi issu at lassau Launeddas, candu po complicanze burocratiche della politica regionale, narat issu a una litra chi at scritu a Cirese, no iat potziu fai su traballu asuba 'e sa poesia improvisada, issu si nci fut ghetau in d'una passioni beccia sua, chi fut custa de sa ricerca antropologica, de circai de cumprendi u' pagheddu poita custa stirria de is sardus e quindi su mundu de is bandidus de s'epoca e si nd'andat a Nule e innui in Nule ddu iat unu ambienti cumpletamenti diversu de su Campidanu e diversu po po una serie de cosas culturalis, economicas eccetera, però issu custu mundu dd'interessat meda e est intrau talmenti beni in mesu de custu mundu chi ddu iat genti chi a sa fini ddi pregontàt consillu, pastoris de Nule chi prima de fai calincuna operatzioni pregontànt consillu a issu mancai po litra candu fut in Danimarca. E de custu trabagliu fatu in Nule, chi ancora no est stetiu publicau, fueddaus a pustis de sa publicidadi e in s'urtima parti de custa trasmissioni eus a fueddai finas de s'urtimu trabagliu fatu de su sociu S'Iscandula, chi tui ghias, su trabagliu chi at permitiu de tradusiri in italianu S'òpera in inglesu in pissu de launeddas de Andreas Bentzon, sa tesi de laurea, podeus nai, de Andreas Bentzon, de su trabagliu fatu po cuindixi annus in Sardigna, chi immoi est in totu is librerias e est a dispositzioni de is amantiosus de is traditzionis popolaris, a pustis de sa publicidadi. Unu trabagliu durau cuindixi annus, custu de Bentzon, chi in su sessantanoi diventat una tesi de laurea. Fut publicau in inglesu, fustis nendu prima de nosi frimai po sa publicidadi, e immoi est stetiu tradusiu in italianu. Un'opera chi su sociu S'Iscandula at publicau ocannu cun s'agiudu de s'Assessorau regionali de sa Cultura, unu trabagliu chi immoi si podit agatai in totu is librerias. E chini no dd'agatat in is librerias de su continenti cumenti podit fai? Ormai teneus a internet, chi unu circat launeddas punto it punto net punto org poi aintru ddu est cumenti comporai su libru a s'esteru ddu mandaus a cali si siat logu. Seus mandendiddu a dogna parti de su mundu a cantu Funt tenius a ddu sciri e si ddu contrassenniu ddus mandaus. Seus biendu immoi in custas ripresas sa presentada de cust'òpera, un'òpera in dus volumus, un'òpera in sa cali ddoi funt finas tres discus cun setantases registratzionis fatas de Andreas Bentzon. Si, datu ca seus fendu custa trasmissioni in sardu Est giustu arregodai puru ca su libru esistit prima in sa versioni sarda de sa versioni italiana, quindi est pronta sa versioni sarda puru, candu su momentu chi arrennesceus a agatai dinai ddu publicaus in sardu puru. De custu libru podeus nai allogat cussa chi est sa traditzioni manna de is launeddas, Bentzon podeus nai nd'at boddiu totu, non dd'est fuiu nudda. No, no lassau su chi narat Giuseppe Orrù, e giustamenti, ca issu. De fatu ddu intendeus a Giuseppe Orrù. Issu at girau cali si siat stampa acantu ddu iat acantu ddu iat launeddas at girau totu, cioè at pigau is prus piticus puru. E sa cosa est ca non feti at pigau launeddas in sa musica, is sonadoris, sa costrutzioni e totu, ma at pigau totu su mundu chi ddu est a furriu a furriu, cioè totu is contus de Tziu Antoi Lara o de is atrus sonadoris, is legendas, custus contus de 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 grandus sonadoris cun totu surra de magias e totu, issu ddas at postas ddas at postas poita faint parti de su mundu de is launeddas. Cioè, a mei mi capitat cancuna 'orta de presentai cust'opera e naru ca chi Tochendu ferru, sa Sardigna nc'est sprufundada, est spaciau totu, cun su traballu de su libru, de is trascritzionis e de is arregistratzionis, arrennesceus a torrai a costruiri totu sa traditzioni de is launeddas. In custu trabagliu at donau un'agiudu mannu Giusepu Orrù chi est unu sonadori ma unu studiosu de musica chi at chidiu sa parti musicali de custu trabagliu e a Giusepu eus domandau s'atra dì, ma Cantu podit serbiri cust'òpera po fai connòsciri is launeddas a is prus giòvunus? Intendeus ita nos at arrespustu. Beh, a acostiai sa genti dd'at a acostiai siguramenti, at a fai scoberri eventualmenti a atrus, atras personas, ma a is giòvunus sempri ma unu pagu a totus, sonadoris chi non si cannosciant, sonada chi non si cannosciant. Su studiu de is launeddas est acabau. Oi in dia iat essi fatu cancun'atra cosa, ita funt faendu e comente mandai innantis sa cosa. Su studiu de asuba is launeddas, issu nd'at boddiu totu is aspetus chi in su momentu fuant importantis e nd'at boddiu is chi nosu mancai no iaus essi mancu cunsiderau. Su chi si mancat est mancai po su su tipu de de studiu antropologicu, poita ca issu s'intendiat de custas atras cosas puru e quindi s'interessat de de atrus fatoris. Acabau su studiu in pissu de is launeddas, abarrat un'atra faina manna Dante, est cussa in pissu 'e su trabagliu fatu de Bentzon in Nule, in sa 'idda de is pastores, unu trabagliu antropologicu chi iat a tocai a a chidiri, a mandai innanti po ddu fai connosciri a totus is sardus. Beh si, custu est unu traballu, casta immoi propriu chi seus chistionendi de Aristide ti fatzu unu scoop, no? In su traballu de de antropologicu de Nule Ddu at una surra de cosas, una surra de informatzionis, de scedas, contu de forredda, ddu at totu, datu de is pastoris de sa 'idda, fida, morti, lutus e totu, e nemmancu is scientis cosa sua in s'universidadi de Copenaghen, ca deu ddus apu agataus, ddus apu circaus e ddus apu chistionaus, sciant it'est chi Bentzon tenessit in conca cun custu traballu de Nule, poita a donniunu at donau u' arrogu de sa 'idda de Nule, però nemus sciat su chi fiat s'atru. Issu s'est mortu, tra l'altru scedau non sciat de morri de cancru, non sciat ca fut morendu, non si dd'ant nau. S'est mortu a trintacinc'annus poi. Eh, s'est mortu a trintacinc'annus, praticamenti de suncua, no, est durau pagheddu, però de suncua, poita issu non sciat de depi morri. E beh, issu m'at nau, m'at contau Aristide Murru ca una dì passillendi in su Poetu de Casteddu, si funt frimaus e ant nau, devi scrivere questo. E dd'at fatu scriri, Aristide mi dd'at fatu ligi, totu is puntus, e custa est una scrobeta casta chi non tenit idea de su valori de custa cosa de Aristide, totu is puntus de is cosas chi 'oliat fai in Nule. E custa est sa crai po intrai a intru de su materiali de Nule ca ddu at migliaia de paginas de consultai. E de custa parti de sa vida de Bentzon nosi fueddat Aristide Murru in s'urtimu tretu de s'intervista chi dd'eus fatu in is diis passadas. Intendeus. Issu iat iat cunvintu diversas personas a contai sa vida insoro, cumenti a sa meri de sa domo chi biviat me in Nule, e at iscritu sa vida sua, dd'at iscritu in su dialetu de Nule. Custu scritu, chi contat propriu cumenti de candu fut piciochedda pitia, totu sa vida sua, E dd'ant tradùsiu in italianu, mi parit chi dd'at tradùsiu Maria Giacobbe, Maria Giacobbe at iscritu una presentatzioni puru, e no est stetiu ancora publicau. No sciu chi ddu ant a publicai, però no est s'unica persona chi Andreas at cunvintu a iscrii sa vida sua. Ddi narat, scriei, scriei cumenti seis crèscius me innoi, mancai siant cosas chi si parit chi no tenint nisciuna importanza, scriei totu, scriei totu, poita. Is cosas chi nosi parint importanti immoi, custu dd'iat nau a Dionigi Burranca puru, no, parint cosas de nudda, però no at a passai tempus meda, dieci, venti, trenta, cincuant'anni, diventeranno una testimonianza storica importantissima. Non sono cose che si devono lasciar perdere queste. Ecco, custa atra cosa est importanti, poita chi unu narat, ah poberittu cali siat chi siat, insomma, cumenti podit essi unu pastori, unu messaju, una casalinga dd'iat a nai oindì, no, cumenti podit essi sa mera, una massaja, sa mera 'e sa domu anche biviat, ddi narat, custa vida chi ddis est passau, chi ddi parit una vida poberitta, miserabili, insomma, senza de nisciuna cosa manna, senza de nisciunu ideali, fadendu is cositeddas de ogna dì, sciacuendu sa roba, stirendu, fadendu, mundendu sa domu eccetera. Ma de cumenti, no est sa cosa chi interessat, est de cumenti dd'at fatu, de cumenti, de ita at pentzau. Eccu, custa diventat una storia, sa storia chi nisciunus mai at contau, poita ca nosu seus abituaus a sa storia nai, beh, cumenti la battaglia di, la sconfitta di, la conquista di, no, sa storia de is ominis est un'atera cosa, eh? Sa storia de is ominis est un'atra cosa, at nau Aristide Murru e Aristide Murru chi est un'omini sabiu scit cali est s'importu de s'opera de Bentzon. Dante, seus erribaus a s'acabada de custa puntada intregada a Andreas Bentzon, deu 'ogliu serrai però custa puntada chistionendu de su ballu sardu e de ripresas fatas de Andreas Bentzon in d'una prassa de Biddeputzu, ania su sonadori est tziu Antoni Lara e su 'addadori Aureliu Porru. Ma sa cosa de de nai est custa, is ripresas funt fatas cun custa cinepresa chi durat massimu diciaseti segundu de carriga E quindi custas ripresas furiant totus spratzinadas e tziu Aureliu propriu etotu candu si ddas at fatas a biri at nau, eh pecau, custu sciia baddai beni ma innoi est passau de unu passu a s'aturu. Tziu Aureliu non si rendiat contu ca custu furiant spetzonis de unu E comunque non s'arrennesciat a ddu montai custu arrogu de su filmau. Fiorenzo at nau, ma mettiamo la musica sotto, lo facciamo andare, apu nau, Fiorenzo, càstia, firmaus sa produtzioni. E difatis eus pigau totu su materiali de Roma, seus benius a Casteddu a sa moviola de s'umanitaria E innì arrogu po arrogu ddi fia biri a tziu Aureliu feti una setzioni, feti unu atacu de sa cinepresa, e issu nau, custu est passu 'e dus, custu est passu 'e tres, custu est curri curri, custu est sciampita. Dopodiché eus pigau una sonada de tziu Antoi Lara, custu fiat Orassiu, e in basi a sa currispondèntzia, e custu est interessanti, tziu Aureliu est s'unica persona chi scit custa currispondèntzia, e nemus dd'at registrau, nemus dd'at filmau, nemus dd'at intervistau beni beni. E tziu Aureliu, gràtzias a tziu Aureliu eus montau custu filmau de tres minutus e binti segundus innui nisciunu sonadori s'est acatau ca fut frassu, cioè est una cosa fata a tavolinu. Unu documentu chi oi no ddu pagat dinari, unu documentu ùnicu in Sardigna chi oi est in sa sienda de totu is sardos. Dante, seus erribaus a s'acabada de custa puntada, bolis nai ancora calincuna cosa chi eus lassau agoa? No, iat a bolli tropu tempus, a mei andat beni, andat beni custa custa traballu chi eus fatu asuba de Bentzon, deu pentzu chi sa familia sua puru ndi siat riconnoscenti, cumenti totus is sardus ant essi cuntentus de de ai tentu sa possibilidadi de biri custas cosas, de intendi de s'importantzia chi tenit sa cultura sarda fora de Sardigna puru. Nosu torraus gràtzias a Dante Olianas po nos aer acumpangiau in custa puntada e bos arregodaus ca Visiones torrat cenarba chi 'enit a is noioras de merì e in rèplica su mèrcuris a mesunoti mancu cuartu. In bonora. Dante, mancat calincuna cosa o eus nau totu? Beh, po nai totus is cosas, de cussu chi est bessiu est giustissimu, mancant totus is cosas chi depint ancora essiri, a seri a seru cumenti cuberaus u' pagheddu de de dinai pensaus de ddu de ddu publicai totu, nc'at de fai binti trinta discus de su materiali chi at lassau Benzon, siant sonadas, fisarmonica, ghitarra, cantus a tenore, contus de contu de forredda, Nc'at iscritus artìculus, fotografias, materiali antropològicu chi no est ancora bessiu a pillu, e custu nci 'olit tempus. Eus nau in sa scheda, Bentzon teniat sa Sardigna in su coru, candu po sa prima 'orta est beniu e at bidu cali furint is prendas de sa traditzioni, torrendi a domu at nau a sa mamma, in Sardigna apu agatau su fundamentu de sa vida mia. Bentzon fut istràngiu ma est comenti chi fessit sardu, podeus nai. Si, candu eus presentau su libru in Casteddu, in sa su Palatzu Vicerregiu, ddu est stetiu Uliano Lucas, chi est unu giornalista famosu, chi at fatu una bella analisi, at nau Benzon fut una persona chi fut foras de ischema politicus, fut un battitore libero, at nau issu, e quindi issu non teniat mancu unu riferimentu politicu precisu, su riferimentu suu fut una bataglia de civiltadi Issu s'est rendiu contu benendu in Sardigna ca is sardus po cantu poburus atacaus a terra teniaus una sienda musicali poetica meda manna po unu populu aici poburu. E però a su matessi tempus at biu cumenti is annus cincuanta custa cosa fessit sperdendusia. E tandus issu su chi at fatu est de de s'intendi sardu poita ca at agatau una familia in Sardigna, at agatau amicizia, at agatau genti chi dd'at bofiu beni e quindi at traballau po fai in manera poita ca issu teniat sa cumpetèntzia po ddu fai, at traballau in manera chi totu custa cosa fessit abarrada. In d'una litra chi at scritu a Burranca in su millinoixentuscincuantanoi, ddi at nau in italianu, si dd'at scrita, nau sono appena tornato con il con il tesoro che ho preso da voi in Sardegna e poi sighendu sa litra narat deve ricordarsi che queste cose devono restare come documento perenne e che quello che oggi è normale farà meravigliare le nuove generazioni. Est unu stùdiu scientìficu, su chi spantat a ddu lìgiri immoi est ca Bentzon in su cincuantatres, fut unu piciocheddu, at cumentzau custu stùdiu in pissu de is launeddas sighendu totu cussu chi fut a ingìriu de custu strumentu chi tenet una stòria millenaria. Cumentzendu de is sonadoris chi fabbricant is launeddas, podeus biri in custu orrogu de su film Launeddas, la musica dei sardi, comenti Tziu Antoni Lara, sonadori mannu de Bidda 'e Putzu, fabbricat is launeddas cosa sua. Dante, seus biendu in custas bellas ripresas tziu Antoni Lara chi si fait a solu is launeddas, unu trabagliu chi ogna sonadori de Custu strumentu antigu faiat a sa sola. Est ancora aici o est cambiada calincuna cosa? Si, prus e mancu est aici. Nc'at, nareus, una pariga 'e sonadoris chi funt meda bravus e chi praticamenti fornint is istrumentus a is atrus puru. Certu ca sa sociologia de is launeddas oi est meda diversa, is sonadoris de launeddas oi nc'at chirurgus o nc'at impiegaus publicus o nc'at genti professionistas chi non tenint su tempus de de andai a circai canna e de ddis praxit feti a sonai e quindi mancai custus si riferint a sonadoris chi funt costrudoris puru e si faint fai sonus de cussu. E Bentzon candu est beniu in Sardigna at donau crobba a custa cosa puru, non s'est preocupau feti de ponniri in registradori is sonadas de is sonadoris mannus, ma at girau cun sa cinepresa finas totu is cosas chi furint a ingìriu de custa traditzioni manna. Ma e chini fut Andreas Bentzon? Tui e deu non dd'eus connotu ca seus prus giòvunus de chini invècias at tentu sa fortuna de connòsciri Andreas Bentzon, ma nosu in is diis passadas eus atobiau unu de is amigus de Andreas Bentzon chi dd'at agiudau meda finas a portai a innanti custu stùdiu. Aristide Murru dd'eus atobiau in sa 'omu sua de Poggio de Pi. Dante, custas ripresas de Andreas Bentzon fatas cun d'una cinepresa in is annus cincuanta e in is annus sessanta, tui nde ddas as torradas a bogai a pigliu in is annus otanta, ddas as agatadas in Copenaghen, ripresas chi po annus e annus funt abarradas atacadas in is calàscius de s'universidadi. Comente as fatu? Tui fus circhendi atru, non fus circhendi custas ripresas. Ma est sucèdia una cosa, sa vida e su traballu 'e Benzoni est totu una serie de coincidentzias, no? Nant s'amigu puru. E comunque deo cando m'ant invitau s'archiviu de Danimarca, su dipartimentu de de su folclore, m'ant invitau a andai a biri custu traballu chi iat lassau Benzon, poita narant non nc'at nemus chi si nd'ocupit, nosu nos interessat ca teneus donniunu su campu nostu, chi ddu at cancunu in Sardigna seus cuntentus chi si nd'ocupint. E custu traballu de su filmau, de su cali non si sciat nudda, nudda, no no ddu esistit una scheda, Nde bessiat a pillu in unu momentu chi deu fui scurtendu a tzia Luigina Poddi de de Crabas, Scanigliu de de parannomini, candu fut fendu sa farra, poita ca chi candu issu at filmau is sonadoris de launeddas, sa gama de is sonus de launeddas coberit totu su su schema de sa E invecis su sonu de su gioiriu, su sonu de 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 sa femina chi cantat lassat spatziu po intendi custu sonu puru e deu apu intendiu sonu de cinepresa chi s'intendit in su filmi puru poita ca ddu est. Su sonu de cinepresa apu mi mi beniat una duda manna apu nau ma innoi nc'at una cinepresa, in Crabas in su sessantaduus cinepresas no est chi si giressint E tandus abetiu, deu ddis narau castia ca nc'at calincuna cosa de filmau, issus mi narant ca no, poita nau castia ca Benzoni est precisu, efetivamenti Me is schedas de Benzoni s'annotat fintzas cantu biancus fait su sonadori, cumenti est su fogu, cumenti est sa 'omu, cumenti, annotat totu. E però po fortuna in d'una scheda apu biu chi chistionat de sa registratzioni, ddu fut scritu ca sa registratzioni fut stetia filmada e tandus apu nau no ci funt, custa est sa prova cumenti issu at filmau. E tandus m'ant, issus puru funt abarraus spantaus e m'ant donau sa possibilidadi de de forrogai in mesu s'archiviu de sa cineteca chi tenint issus, chi est unu locale enormi prenu de filmis de su Burundi, de su Nepal, de de ogna parte 'e su mundu. E gràtzias a s'agiudu de custu amigu chi fut traballendi innì, de Ole Sonberg, chi oi est unu grandu produtori cinematogràficu, issu narat, ddu depu totu a Benzoni custa cosa, E eus scrobetu custa cascitedda de liauna ancantu ddu iat binti pellicolas de dus minutus e mesu s'una. E naturalmenti pois imaginai, deu ca no apu tentu sa sorti de connosci a tzia Antoillara, po cantu fessi biu, po cantu sia andau puru candu fut ancora bia a ddu connosci, a mi biri a tzia Antoillara in sa moviola triughendu cun is bois est stetiu, mi tremiant is cambas e tant'è chi apu pregontau s'agiudu de su tecnicu e dd'apu nau, no, piga tui sa macchina, deu timu a ddu guastai. E quindi nd'est bessiu tzia Antoillara chi dd'apu connotu, nd'est bessiu meda atru chi non connoscia. Situatzionis in Sardigna chi non connoscia, per esempiu su carrabois non cumprendia innui fessit, tzia Luigina Poddi Scanigliu apu cumprendiu de sa scheda innui fut, ma totu is registratzionis e soprattutto non non cumprendia ita strumentu fessit sonendu issu, per cui mi seu agiudau cun tziu Aureliu Tziu Aureliu Procu chi m'at donau e is atrus amigus de Crabas e m'ant nau custa est sa sa motocarrotzella, sa motocarrotzella de sa prucessioni in Crabas e sa moto de sciacu chi ddi narant in Crabas, no, e quindi eus torrau sa scheda de de donniunu, dogna persona chi ddu siat in su filmi. E in custos filmaus de Andreas Bentzon si bit una Sardigna chi non nc'est prus e si bint ocasionis de festa e de discansu in is domus de is sonadoris. Ndi bieus paris una Cun d'una cantzoni a curba acumpangiada de Tziu Antoni Lara. Oh delicada prenda rosa preciada Deus dd'at fatu a su geniu miu E bella sorridenti chi s'est presentada Sa notti non passat in su sonnu mi biu E cun d'unu bistiri beni decorau. E in sa vida cun tui mi bollu passai. Mi bollu passai e cun modu perfetu po mei ses tui est s'unica richesa T'istimu e ti amu cun veru rispetu Donami d'arrestu custa cuntentesa Sa tua bellesa luxit che luna E bolemu fortuna de t'acuistai. Unu documentu chi no ddu pagat dinari, paris a tziu Antoni Lara ddue fut tziu Sarvadori Seu, su cantadori, un'òmini de Biddeputzu chi s'est mortu a centeset'annus. Est mortu dus annus fait a centeset'annus e est su su nonnu in pratica de unu piciocheddu chi ddi nant Giancarlo Seu chi est sonadori de launeddas e de fisarmonica, biddeputzesu, po fortuna. Tando una at lassau sa sienda. Eh, in calincuna manera at lassau calincuna cosa in domu, eh. Dante, eus fueddau cun Aristide Murru de Bentzon Studiosu. Immoi, in custas intervistas chi tue etotu as fatu a tziu Dionisi Burranca e a Maria Erriu, sorri de Pascali Erriu, un'atru, sa pobidda de Pascali Erriu, unu de un'atru sonadori mannu de launeddas, intendeus e chini fut Bentzon, ma Bentzon bistu de un'atra parti, non comente studiosu ma comente omini, intendeus. Ecco beniu a connosci a mei, ca fui s'unicu allievu de Francischeddu Sanna. E iat ascurtau sonadas e registradas, portava u' registradori a tromba a manovella, però bonu, issu ddu portat a traballu, aundi intràt de sa 'ia a aintru a domu. E comunque iat registrau varias sonadas de nota e poi mi pitica torrada e non mancada. Fut puntuali? E dopu si at circau una domu chi ddu arriciant po crocai, a domu de Aristideddu Lecca, e andai innì deu, su registradori ddu tenia innì, e m'arregordu ca si ddu intendiu mali e fut crocau malaidu e fut crocau in d'unu letu normali, letinu normali, però fut pinnicau non ddu capiat ca fiat dus metrus e su letu fut po unu regolari. E narada a Melis, Ma est bellu, Bentzon, paret Gesu Cristu. Fiat unu bellu piciocu. Tui no dd'as connotu, no? No. Bellu piciocu fiat. Propriu biondo biondo biondo. Ma nci at fatu famini puru però innoi in Casteddu, nci fiat ses mesis e nosu ddu invitastus meda a prandi. Una 'orta fiant andaus cun Pasqualinu a aund'e a Ortocesus e poi a Sanluri po segai canna. Ma Bentzon 'oliat intendi a a Pasqualinu sonendi cun ita ddi nant de Ortocesus. Cun Burranca. Cun Burranca e Ddi mancàt su fiorassiu. Si fiat stramancau pagu pagu de issus, fiat torrau a Casteddu. Fiat beniu a domu e m'iat nau, Signora, io ho bisogno di un fiorassio. E detto, ma io non li conosco, li conosco io. Me li faccia vedere. E ndi dd'at scioberau, ddus apu fatu biri e ndi dd'at scioberau. E torrau a partiri a innia. Candu Fiat torrau Pasqualinu puru a domu e issu fiat torrau a Casteddu. Dd'apu nau, nara Pasqualinu, dd'as mandau tui a Bentzon po pigai? Nau no. Però portat unu strumentu, su Ioràssiu. At nau ei, però est su tuu. E benia inoghe po ddu pigai. At nau, si fiat postu a arriri. Unas cosas de de Bentzon. Andreas Bentzon at nau tzia Maria Erriu in Sardigna at patiu fàmini puru. Sa passioni po is launeddas e po is traditzionis sardas fut aici manna chi Bentzon po custu fut dispostu a totu. Est aici? Fut ostinau, cumenti nant in bidda. E cioè issu contat candu beniat a innoi in su cincuantaseti de arriciri su 'inai de una borsa de istudiu chi no dd'est arribau e a u' certu puntu s'est agatau ca non teniat mancu dinai po si comporai una tass'e acua, non teniat nudda, iat spaciau totu su 'inai e e sa cosa. Bieus. Sa prima 'orta chi dd'apu connotu deu in su sessantaduus, ecco, e e iat giai fatu u' pogheddu de de su traballu. E candu est beniu, po podi traballai tranquillamenti, datu chi deu depia andai a iscola e dd'ia invitau a domu. E quindi bivendu in domu cun mei, candu torràt de iscola teniat totu su tempus a dispositzioni de podi ligi, chistionai, de de intendi ite chi 'oliat issu de chi essi fatu deu e aici de traballai. E naturalmenti sigumenti fut ospiti miu, biviat in domu e prandiaus impari, ceniaus impari, bessiaus a passillai impari e faus sempri chistionendu de custas cosas, poita una cosa chi m'iat u' pogheddu meravigliau, no dd'ia mai bida una cosa diaici, Andreas fut cuncentrau in custa idea de connosci sa Sardigna, de spricuai totu is segretus de custa musica, de custa poesia, de custas traditzionis, no. No portat atera bidea in conca. S'idea sua fut de cumprendi custu custa sociedadi sarda, specialmenti Birendidda cun is launeddas, cumenti si esprimiat cun is launeddas, cun sa poesia. E nosu quindi, totu su tempus chi passiaus impari, ddu dedichiaus a custa cosa. Ddu dedichiaus a custa cosa poita, poita no dd'interessat atru. Calencunu nat, Andreas Bentzon est nàsciu in Danimarca po isbagliu. Est aici? Poit essi puru. S'Andreas Bentzon veru e propriu no est s'Andreas danesu. Andreas Bentzon est nàsciu in Cabras sa dì chi at intendiu sa primu 'orta is launeddas. Sa dì chi at fatu cussa scroberta chi dd'at nau issa etotu, torrendi a domu sua, at nau, Ho trovato lo scopo della mia vita. Est sa dì chi est nàsciu Andreas. Totu su chi at fatu prima no contat prus nudda, poita issu biviat in Sardigna po connosci, po aprofundì cussus studius, torrat in Danimarca e stetia in aterus logus puru, per esempiu at passau u' annu, no m'arregordu ite annu fessit propriu, ses mesis a Roma, quindi tra Sardigna, Roma, aterus logus, Danimarca, però de sa dì chi at scobertu is launeddas, Andreas no at biviu se no po custu fatu. E quindi est nasciu in Sardigna, est nasciu sa dì, dd'ias a podi nai, est berus. Dante, at nau Aristide, Andreas est nàsciu in Sardigna. Custu stràngiu, custu piciocu at istrinau un'òpera 'e importu, ma nosu po tempus meda dd'eus scarèsciu. E poita est capitau custu? Custu est unu problema mannu. Su fatu chi sa Sardigna apat scarèsciu a Benzone est ca candu issu at acabau su traballu in su sessantanoi, e in su setanta e in s'otanta puru, custu traballu no interessàt a nemus in Sardigna. Deu po annus seu andau in giru. partendu de su setantotu setantanoi, proponendu a editoris sardus chi 'oliant publicai custu traballu 'e Bentzon. E sa genti narat, launeddas, cumenti nai, ma ormai seus ndi seus bessius de custu de custa ruta e seus andendi a unu logu prus civili, launeddas si faint torrai agoa. E deu fui meda spantau e quindi praticamenti mi seu postu su problema de cumenti fai a publicai cust'opera e sigumenti est un'opera cumplessa e manna e poi ddu funt totu registratzionis puru, un'opera costosa, e po annus seu andau innantis, poi a sa fini un'amigu m'at cunsillau, poita non fais un'associatzioni in manera de podi pregontai una sovventzioni a sa Regioni po fai custu traballu. E po atrus cuindixi annus deu seu andau fendu sa domanda ogni annu a sa Regioni e non mi dd'ant mai finantziada. Ocannu passau, in su duamilla e dus, est sucediu ca ant decidiu e m'ant finantziau su traballu de s'opera. In pratica su traballu de Bentzon est dificili a cumprendi chi unu no intrat in su mundu de sa Sardigna, cioè ma veramenti isse est intrau in su coru de de sa musica, de sa genti e de sa mentalidadi sarda. E oi, ddu podeus nai, sa Sardigna at cumprèndiu ita est stètiu su trabagliu de Bentzon in is annus cincuanta e in is annus sessanta e finalmenti dd'at torrau s'onori chi ddi menescit. Moi nosi firmaus po una pariga 'e minutus po sa publicidadi, nosi torraus a biri de fatu po chistionai ancora de Andreas Bentzon. Saludu a totus e beninius a custa puntada noa de Visiones intregada ad Andreas Bentzon. Andreas Bentzon fut unu danesu stràngiu chi at rendiu onori a sa terra nosta est gràtzias a s'òpera sua chi oi connosceus comenti fut sa Sardigna in is annus cincuanta e in is annus sessanta. Unu stùdiu intregau a is launeddas massimamenti ma finas a is atras prendas de sa traditzioni popolari. Po chistionai de Andreas Bentzon eus cumbidau a Dante Olianas, est unu professori, est unu studiosu de Andreas Bentzon e a Bentzon, in pissu de s'opera de Bentzon at fatu unu studiu de importu. Beneniu Dante. Gratzias de m'ai cumbidau. Est arribada s'ora de torrai a fueddai de custu omini, de custu picioccu, podeus nai meglius, chi a sa Sardigna at istrinau un'opera 'e importu. Si, un'opera manna, operas mannas e sa vida puru sciadau, poita po custu traballu poi est mortu giovoneddu, est mortu a trintacinc'annus e quindi totu poita ca 'oliat traballai su prus in pressi possibili po fai in manera de arregolli su prus de is scedas asuba de custa situatzioni culturali sarda e custu a su chi nat sa pobidda, a su chi nant is amigus, s'est propriu at traballau cumenti unu macu. E Bentzon fut beniu in su cincuantatres po sa primu 'orta in Sardigna cun d'unu registradori e una telecamera ma bieus immoi in custu servìtziu e chini fut Andreas Bentzon e ita at fatu po sa terra nosta. Andreas Fridolin Weiss Bentzon erribat in Sardigna in su millenoixentucincuantatres. Tenit diciaset'annus e cumentzat a s'acostiai a is culturas de is minorias. Girendu in is biddas nostas, ascurtat po sa primu 'orta su sonu ammajadori de is launeddas. Cumprendit in deretura ca sa Sardigna allogat una sienda musicali chi non tenit assimbiglius. Ddu spantant is sonus de canna, is cantzonis a curba e is mutetus, is cantus a tenore e is gocius. Si firmat in Martis, in domu 'e Nicola Migaleddu. Nascit in custus annus s'amori de Andreas Bentzon po sa terra nosta. Andat a bisitai nuragis e domus de janas, aciocat a manu prena is prendas de sa traditzioni. Non perdit nudda, 'olit sciri totu de sa storia e de sa cultura sarda. Candu torrat in Danimarca narat a sa mamma, in Sardigna apu agatau su fundamentu de sa vida mia. S'idea sua est cussa de studiai sa mùsica e is traditzionis popolaris. Torrat in Sardigna cun unu registradori e una cinepresa po frimai su tempus. Gràtzias a custu trabagliu, durau una quindixina 'e annus, oi podeus intèndiri is sonadas de is maistus mannus de is sonus de canna, Efis Meli e Antoni Lara, Aureliu Porcu e Dionisi Burranca, Pascale Erriu e Felicinu Pili. Custu stùdiu diventat una tesi 'e laurea publicada in Danimarca in su sessantanoi. Andreas Bentzon morit de càntzeru in Copenaghen su binti 'e su mesi 'e Idas de su millenoixentussetantunu. Tenit trintaxinc'annus. Lassat a is sardus e a totus is amantiosus de is traditzionis popolaris una sienda chi no dda pagat dinari. No nc'est unu trabagliu regionali o natzionali chi agualit cussu fatu de Bentzon, at iscritu su crìticu cinematogràficu Gianni Olla. Comente est sussèdiu po sa limba sarda cun Wagner, est un'atru stràngiu, cust'orta puru, a istrinai un'òpera de importu a sa Sardigna. Su materiali, po tempus meda, abarrat cuau in is archìvius de su Museu 'e su Folklore 'e Copenaghen. In s'otantunu nde ddu torrat a bogai a pigliu Dante Olianas, studiosu de mùsica popolari. In su norantotu su sòciu culturali S'Iscàndula decidit de fàiri unu film curtzu e intregat sa faina a su regista sassaresu Fiori Serra. Bessiu in su norantotu, su documentàriu bincit su prèmiu po su cìnema scientìficu a su Fèstival de sa Maremma. In is diis passadas, a pustis de una faina durada una bona pariga 'e annus, est bessiu, tradùsiu in italianu, finas su libru de Bentzon, e paris a custu libru ddue funt tres discus puru cun is sonadas de is maistus mannus de is launeddas, una sienda manna istrinada a totus sardus chi tenint sa Sardigna in su coru.